There is 5 minutes to the start of our round. Some police coming, officials, the substitutes, and back people. Please have your gaze on the pitch prior to that time. Good score, good all. Let's get on a quick shit, let's go. 40 seconds, like 40 seconds. Move it, fella, move it. That's it. What, fella? De díomh agus bhfuil géadfáilteann sa go Park Markovic tróna a maiile ligig de chlutha ceannis chonachta airgrid faoi fithe na bliana seo. Sligach mar sin agus muo a túir daige chélann sa sligach í dtíirige seo bhuachtaint don géadú riamh taobh lumsa nacht tá seanóg de péir de bhuaidir na cléí le cheannis cheanóg le puinte sa dách le cheannis sin mar sin cad leis an tasasúla nacht. Well, is súil le clufa má i bhríon tá ceistena le freagairt is dóil ag muoin seo tróna an dá chlufa taimríach go bribh seo in na an gáile agus in na léitrim an teachtain seo caite bhí an tuspáanta a thug siad go speisialta sa darna le níor sé th móla burte chuirbe agus bhíon táló beidir in na léitrim an teachtain seo caite grúchtáil agus mar dúirt me tá dúchláin mór amach rúmpa ban seo tróna gunne slígach tá siad Somáile agus bhí bua cróga aca ban seo gunne rus cumán an teachtain seo caite le puinte bháin agus tá imreoirí ón an buchach minúir a bhí aca banora agus an bblion ribh sin nuair a bhí siad i glutha ceannis minúr connachta tá siad ar an barcin seo tróna bhaine súil le dúchláin lán le atmosfér agus spirit an seo tróna gan mór an atrap sa deire. Well tá na himreoirí gin tá na aimse chuige chomá céanna agus má bhíonn sé le chomá agus a bhí craobh na bliana sa caite be míid sásta. We've been waiting for this day for a good few months now, so we're delighted to be here. Quite often people say like we have to bring him back down to earth. God Almighty, it takes a long time to get 50 or 20 feathers up off the ground. We don't want to bring him back down to earth now, we just want to keep him flying. And when we have the ball we work hard, and when we haven't the ball we work twice as hard, and that's the motto. This means so much to Roscommon football. Could you imagine if only a Gullistach, a Cosanarde, Caballero, Talkershan Painte, a Goldfish Day. It's more than just this team. It's teams that have gone by that maybe didn't get over the line. This is for them. It was a house party to start, everything was all over the place. But we came back into it, we got our scores. They're driving the bus really, so we might be steering it a small bit, but that's it. Rogra maha samaha bhí aní Angelé bhí a Christí sa fel mar atá sa gahan duine sin an cinnal duine é. McCusker tries to avoid us here, boys! Sananga! I can't put in the words how much it means to us. We're just over the moon. We keep hearing about the snowflake generation. Still looking for them. I haven't found them yet. Jack Bryant, Tory Varley, Coyhe, the Canis Naheran. Top board inside there. Agus Tashi Pultiga, Agus Pultiga train. Toship Coyhe, the Canis Naheran. Clock stop walking, time stop turning. The shots are board inside. Agus Jack Bryant, another Sunday. Turn about to Aiden, so Broadway finish.
was unbelievable for winning silverware back to Offaly. Could you imagine if only? Shamarsin an fedle gaske Ivali an Vrinch McCartan sligach gohaide espragan sa iad de gimmert savale agus iad de dirig an chreif sa gonach de vochten de gedo rev. Nish giel moorna gwil 3 ahre moore gedein fein dienige diented ge desis line and sa an kenne simule beter na Kyle Davy ve animne his chulena kin Kilcoin ta Connor Johnson a hostigen technikate istig reached Trevor Mark McGowan nor a vigim technical McCarran agus Phelim O'Donnell and so never the fair and 3 ahru ach chansko lar park vesha shoot she Jack Levin captain the forne or the middle agus Peldor Shad Joseph Keeney Lorna Parkinson Dylan Walchiver doyug gach chansk make sure the titim sheer is stuart na himmer on Lina Lachul che on Smith on Kina Master Dusse Shachkin the 15 la dernach geshoot ach ne hendo hin het Lee Duignan na Jack David acho biog Shamara vegige muyo marschen go ahru dientige Maris Sheridan on the moor on la dernach gunne Leitrume agus Carter hosting and Clyde Canish Vrinch McCarran in the Maskinson Rory Keane Donach McHugh as captain the forward Frank Irwin Jack Fallon along the park Shane Hiad ahru stigen out Sam Callan agus the Tossens on Rory Marin narim ein numut das the Clyde Grisha Rov ta shoot animation Table Paddy Heenan agus ta Keane O'Connell gama up the score na Raim Shu Khoma to Vuyo Martin on Owen Gohevin agus scail mid finish Norveg Oran Vian Clustegan Shambarst law har loihente der ligach marschen and so gimmert Savalia agus gandout Crev minúr chonach de boot en Vrinch McCarran na séintir boch an son no áirich in ar seachtaine cad dhéana go dern faoi fithe sé ferras comáin Paddy Nealon atá mar réiteoir an sut tran hón an gluthe seo ach iad bheith gimmert Savalia cheanóig is mór an chair é sin dóibh bontáiste na háite bheith Yeah, agus cínte maiall gan immer siad Cliffe Creevan sean teachtan se caiite gunne rus comáin Tás a cogt chuile bhlas gun éir gun fér an seo I Bark Markovich agus agsú le Cliffe mar an seo an jubh bhíon. Nis beg an córacha lár na parca har a bheith táchtach an daimhre hocht cimime de húil ar a súd nu bhíh né sé Joseph Keeney agus Frank Irwin Vuyo tá sé súd har a bheith comasach mar felladóirí agus tá Phelim O'Donnell leis bocha go lár na parca agus an cúl bairbocht in iadra ball go chuig sé grín gúl na cheart. Brian O'Flaherty ó Ileán Éadaí. Ach péilóhanna tá séide ó heim na láimh clé agus sinna féchan amach Clyde Canish chonachta éirgrid faoi féin na bliana sa mar sin tosna hen sa agus sligach bhódar gandát le pointe an lá dearnach Ros Comáin unsa. Agus beise de direct tógan te sin viad a begáin mála tasnú an lásan ach beise de dige sin a chur ina cheart tranhóna. Bert Fácach an céin I gé muo bhód a sun gandát ar Leitrume ach ar deir hir is a régan hugdar na cosa leo pointe bháin bhí les baráilicha treistá bheith néanú dégin de faointí chun cín agus seachúin is Canis Mulligan ó chuman Naomh Pádraig. Cheadan na curachá gneafaseach a agus tá bearna pintamach an sa Tom O'Flaherty a dtírig techt suas na seachtá luas má léirthe I gé Mulligan tá gaochta tá stáil an chalaí scéalte ard ruair an sanna gé Mulligan. Yeah, ruair man sin agus bhí faidan sin ag faidan stigach
Dansiad agus Dansiad go dígur go bhfuair siad an spás agus Canis Mulligan an rúthir dianta an sin agus bhí me caint le Dina Spanistíoch slígach Riven Cliff agus luisiad Canis Mulligan súla chuine lamach go agus cínte rinne se go mar sin seanis an seo go Lee Deignan. Se fear réil na seamróige agus bhór na chair peinte lua tá sun chláirithe slígach peinte an tosaigh. Ja, peinte deas an sin agus Lee Deignan fuair se cool agus gá faointe an teachtan se caiite gunne Roscommon so tuair se sin misnecho. Nis na kickanna sa garid amach a craí feibanna ó cheann na tíad a orna éagsúla slígach a réist techt agus tá anna chumir a Gaunson agus James Danlin ó Grimchlíomh an Ross agus peinte tapa geile feitige. Ja, sin anmhain sin agus an rud atá súntasach faoi seo a bhíon ná tá ráhans fáteag slígach agus tá dáhans tóci Jacob i gcuine Roscommon an teachtan se caiite bhí 6 déag Jacob agus fuair siad 3 déag agus 7 déag smór méide sin. Nis Paddy Heenahan Dine don grú a bhí i gimmert an bhlinse me Cairnhan sé stachan sanna Gusláán a bharrig i gcuine Roscommon sa tarna le más búin mo chineach mar lántasaí atá sé animnithe ach tá Conor Johnston curtha a gceisligach siúd agus péáit a raig Heenahan bheith Johnston ina haunta. Nis Conal Dawson ó Chahar na Mart agus rud a bhí anna thuhanseach festa chluí le cheannis bhíon na himiróirí fuair de bhil agus lí ní mór an súntas úrfa nó a dhéan fá dus na hibhreacha. Nis se chuin Dylan Thornton ó Stefánig bhéla ná gafaisteach an son mar raibh gléicach bhí sé sleanúisteach lí seanscraibh ábhríonn de bhíá sin meláin son. Ja, bhí cíntain sin is dói an luas an sin a bhí ag Dylan Thornton fear dimmers sa strá go James Horan am léana go bin an fá go sleannig seach. Nuair a bhí muo ag gunsaí an sin níor a duine bit chuide bit as muo nó slígach i le slígach nuair a bhí an ionsaí sin siúl. Frank Irwin go maith chuúsach an nach mar lacht an trachtere anna chailte go deo mar iirecht. Ja, becheartó na ríad an scóir sin bheith fáteige tá híon nó tá 8 pointe fáteige go dtí seo i gríomh connachta faoi fé agus bheith súil go gcuireach se sin thar an na postaí an ceann sin Frank Irwin. Se agus sé cín an díobh son an lá dearnach. Is cuineach le ahead bhíon Gabriel Irwin leis an gansaí dearach sa chúl a gimar go bhío sna hochtódaí. Nis de chifa tunnach na gaithe leis go amach an son. Chaibh sí thar lína cúig beidir stad cecolóragus an brise feite i gceith Frank Irwin an sa. Chá faointe chun déidir in isise tá muoch tá sé lua tarach am go fáilecha. Slú das takeisteach a bhór bhúrmór a dóibhsa etgolóir níos mó an son a mar hása teastáin hála díorthain. Ach seo chuine réist inis muo Alfie Morrison agus spráil leis an lína lán chúilir fad gháil ar an únsaí Rory Martin mar a dúirt fearna mar éoniomatach batúna san sa chumarsáid nis mar sin tá sé na rás agus tá an luas aige Lee Deignan cá sé crumma tá Cian O'Connell nó Jack David leistigh do Hanna saidúí tu ar neis agé muo féin drása Rory Céan is a dtíir go chéile córic i chimead ó chorasach i Gaunson lag mar éirecht agus Brian a flehartaíach léiríonn sé an tácht a bhaineann le crinnes nuair a bhíonn tú dul trastan na parke. Ja, bhfuil sin é agus freisin bhí second in sin ag Lee Deignan dá mneannach sé trastan sin bhí pass ar fáil an sin agus níor thug sé agus déach coolla bheith slígach an sinach muo i gimar go dáinséireach an sinna bhíon. Cian O'Connell fear a fuair trícinn de féintaí an lá deirig a chu rééis be siad stóma sa chur chuige. Steach i lár slíonn agus a rééis goá gaon farbhúr nach chéine trí Frank Irwin fear bhéala ná hína hen inis. Dúirt isteach an son a chu rééis go leor hir ige slígach an báutasa agus cosint bhahansan ige Fintan Kelly. Ja, rud amháin tá súntasach a bhríon an seo chuid a gumparáid an stíl seo taig an foiidan faoi fithe le foiidan James Horan. Tá codars nach mór atrap. Donnach an McHugh fear a hostaigh an san sa trá i gcuine bhlea clia
Níos tuisc am léana agus tháinig sé isteach mar ionadaí gona bhuiineáin agus a gona chéirí mar sin tá taithí leis na síintear an sa i bhfuin bhuió gafa siar san tá Tamá Flaherty tá Bert Fáca chun tosaigh i gceisligach dír fé mar íon muo nar bhí sligach an ón saí agus tá donna chu miciúnis chun scaoile féin sa chu réist i ddíireach techt trasna sin lena bhróig nach drohang a bháil. Yeah, agus le bheith féráte go cosantóirí sligach chuir siad brúid agus níra an dara ráhaigach an cic a hoigáil an áte nach seans go rá sligach nó gohfuil sligach ag sú leis an stíl imar seo tá ag bhí agus níd siad a gal isteach san gnámú ar chuide be. Nis cic amach annach rian san buirteige James Danlan agus an róthar agus tá bearn a réist sin tarna bóta níos lár na páice suasacha anna cheann go deoach a techt trasna Dylan Walsh mar a dúirt fearre a chan farmhúdacha deama sna cúlathe ach ní héan dó híine a chur slachtar in nimirt ó lár na páice suaschaá. Bhí frihansaí ar fáilinn sin a bhríon go bhío ach stop siad ag glúiseach leis an éróid agus tá siad a gáil anún san áil. Ceann san seoltaisteach agus Jack Fallon ó ghail bhío isteach gurí fearra chúnis na Cian O'Connell ó bhaile an róba a sean fersa níos mar sin a ríist ní dónn gur bed tarntain na bhí gceist leis an bas láimh an sonnach péine féitige Frank Irwin ar deirí hir. Sníú níosligach a dul isteach sa ghlec rábhórdan sa tá siad a ddíra iad a hain tú agus iad a seoirú amach a John na Clíháin Paddy Heenan. Stechan sa agus seachuin Fintan Kelly inis lár na páice suas a gceisiúd chomá agus iirecht ar scór tá cum a bhaid a gceann san fear a bhreachta rás chuna ghádach anna scór an sonna get Jack Fallon. Yeah, scór deas an sin agus an fáide tá tuspáinte ag muoin seo tá tartha na fáide sin acabin seo leis an pointe sin agus le bheith féráte go tá go leorgan sellh acab suas go dtí seo an pointe sin tiltacab. Nis a haíoch an coolbáid a gan dát an gluthe ceanna seo cinna mór chafárá a ggéin le bhéal ach an ceann ige Kyle Davey craon díreach amach thar se dóibh líne agus tan chumar bhuión is gúilte sacra síos níos a bheir. Nis sé a dóibh soch an barc tá Conal Dawson agus tá sé breite. Se chuúin in isise, búirt isteach níos a hí a gceisiúdach beganí beagráhard a Rory Moran, cé bhfuil dianta ar aus a gceisiúd agus an talamh a bhuacht an tarnáis. Nis Frank Irwin a ríist. Tá siad a gáil anún san ála bhrí an cosú le fuid an cisfeile ggéir an spás a amsú. Nis srúthar lár na páice suas a ríist ige Fintan Kelly. Le Hansen sa a ché buirteach go fad le Paddy Heenan agus an réiteoide rá is stoilm gur ág sé an talamh go méidir gur bheith ile a úsáid ar a chéile córacha ige. Yeah, an cinenne ceartach an réiteoid an sin nach molla i gáil go cosantóirí sligach an sin bhí ar faideach agus níor gún siad síos an spás ar Paddy Heenan agus níor an dara ráhaigeach a sin íana. Well tá an tranóna go háling ar fadar fadan sa gan dát sligach de bhúdar ar Ross Comáin sa chláil a cheanna sin sa an teachtain me cairn agus buirteige muo gan dát níos tuisce ar ghaileh agus an son ar líotrim chomá céanach á bhríon beag lebeidech an son ag Mark McGowan agus déta díiste bheith híos leis mar an siad a crowspáiste hénig agus an pianós buirteige ar a matún. Yeah, scór deas an sin ag mar nach an obair dianta ag tosaí a bhuión seo agus go speisialta sin Cian O'Connell an sin an dí halbhú dianta ag an sin agus déach beidir cool an sin a bheith mar an daneannach sé éid ach tam ag géisteach le mar Sheridan ar an tíomhlín an seo agus tá sé ag rá leis na tosaí ebrú níos déine. Gafas na frachan Ardenson ige Dylan Thornton agus bhí súra bhuión a dhéach an ceann san na bhuachtant mar sin tá deacreachtaí a gceisligach leis gé amach tranóna. Nis mar sin ó Flaherty a scaoile féach lena chitóig tá san mithe ar thaobh na láimh a clé agus ar fóríl.
Yeah, angramús an éir an sin. Ach dúirtú an sin bhríon agus an cearta go Kyle Davies cínte gur cúlbáid maithe ach ag an am céanna ó híomh na kickan amachte. Tá kickan amach an táhachtach san lá tá neomhan agus meastú an diggin na himneoirí tá ag gimmert leis an na cóirí agus churad a bhíon aige. An tarna ceann mitheach ar a déobh Howland san Harris an déobh líne agus bíon cumarsáid a gceist gan dát idir na fearibh sa tríon láir agus an cúlbáide ach a láthir na húir agus tá sé tíosar a déobh líne éman ó thar agus tá an gubhair leis an aspa cumarsáide sin agus donnacha McHugh well Begah sé cartacha donnacha bheith níos aithní le sin mar iireacht. Yeah, bhfuil sin é agus bhí Cian O'Connell le fannach le pass láimhe tíbhiste agus tá sé tuairteach nó bhí sé tuairteach. Well, Desi Sláin agus éman ó Haran san ar dheis féin gapín gan dá duine de cheadar ó ligach a bhuaig gradam All-Star. Mickey Kearns agus Barnes Murphy san na seachtaí ó Hara agus an san Charlie Harrison gáim bhíon Diego hen. Ach bhí tréimh sin uachtar an son ag Mayo le cúgnú sé den neomataí an nuas. Agus beg sligacha dír ag seo ó bhfuilú a gcuine na gaotha cé nach go anna láidirí agus ní léonraí an fósta Owen Smith an fearín an scoráidir fad an áidir nach gafa go dílige Jack Davidson son. Fintan Kelly atá á aidir sin tránóna. Isteachan sa agus tá glúiseach David ausar fad agus anna chón go deon son ag fearra chúine Jack David anna bheagra ag eisligach. Yeah, an scoring sin ag Jack David. Rinne sé anmhain sin in that idir pass das an sin. Why agus go David and Jen sin Matt Henry agus for sé Ashley agus níach rud amháin ar intin aige agus an cúláil an sin agus tuair sé sin misneach go sligach leanach dorab leis an stíl atá acu. Well, Jack David ó Ghail naomh Moláis an son agus chuidigh a gheis go siúd an bhisneach ar a godéalacha tá an captaín Jack Levin sa ó Bhailin Vóta sínte an tarna bliana gcéanna captaín agus fachtasteach an son sa Chramáin beidir a gcéanús na hasníocha ó Rory Maran agus umláin an chiirtige Maran dul féhéon na peile sin. Yeah, chuir sé le níor go láidir an sin agus Jack Levin sa meallach an sin agus ní dóilm gur siar kicatánach a bhíon an cluife seo clui canis faoi fithe connacht am léana chuann sé gcuoinech am an clui canis a bhí idir Roscomáin agus Mayo nora i Bart Bhí Géal an stíl céanna ag Roscomáin agus atá ag stigach an seán jobh. Díonn ausar fad an son ag Matt Henry á chuir ar náis chuige agus tá an sé trastar Fintan Kelly an sa fiatach sé chudásta ar a dheasóg. Agus an légar orda a rís kick sé ar Brownta agus tá David go háirithe a dhéanamh scrisan sonisteigh. Seo chuin Henry a ríist nó buirtisteach a gceist siúd an son ach buile beagrá ord de be Luke Maran a bhí mar sprucaige. Yeah, tá stigach ag gúsáid na kick pass na fada bhíon agus níl Mayo gúsáid na kick pass na chuirbit. Tá siad an éfachtach na kick pass na fada sin. Na chaidir rud Owen Smith. Ní nadúil sé luirte gon fiúháin. Tá na chadéile díobh léirú na nintóideach tá fersa díagraseach agus abig cé bhfuil a dulda an san Rory Maran ach fear tá saoil san áil na cheanóig agus tá Stefána díorhan. Yeah, tá sé lán le foiinemh cinnte agus tá sé ag tuspáint go níróid agus sin ceann gan rudaí tábhachtaí a bhíonn ag tosaí. Anna cheann go deo búirte féhrún sanna get Joseph Keeney. Donnacha McHugh atgilóir a bhí eile anúint an san neidir binné atá curtha mar chóram ar runnacha McHugh. Ach péine cúlbáide agus an tá leis an son agus ní sé glanta go fólacha. Mark McGowan gafaisteach sa tranglam agus gabhfuil smut an án san leis le gachastóilm. Bhí cínte an sin ag Mark McGowan bhí sé riteach a spás an sin ach bhíon tá leis mar dúirtú. Nes mar sin, seo chuin ríistiad, Sean nó Dylan Walsh an trosa. A ríist luas má léirithe ag siúdagus an chluthe bra oscailte inis. Chiad cheann fachtaiste ige Luke Maran. Fear bhun an adáin agus tá seach an dúil lánaút an gos an tóir. Agus de cheannig an féil ónach lec
ní mór ná gur sé gafa haris. Ja, bhil sin é agus éonúide an tosaí slígach an níróid, go speisialta tíbhiste an lína fisi hí an méidir, breanaíonn siad dáinséireach, agus bíon seans ar chúlbeag nach gachúir an siad an níróid, agus stoilams go gatha muo beidir duine sa bhreise chur siar. Dylan Walsh cinnte chur a siar ó hasach agus bhí sé siúd ar aus sa chluthe lechanis ach seo chuin inis Aidan Cosgrove. Dyna dus an leid na bhí gimmer tan nurig. Paddy Heenahan an isport líana chitóg ag peint an bhrá. Peint Allinton son again lán tas é. Ja, chúis na broigin sin ag Paddy Heenahan agus an scóran sin. Tá sé sin an deacad an kick sin a hógáil a bhíon agus rinne sé go mai chuid idir na postaí. Well sin ein sanna Paddy Heenahan os na mistíalig I gwisleán a bharrig. Mar sin tréf sé beag in uachtar a ríiste ge maionis. Conal Dawson. Well, clusin sibh an bhéic. Rúthir chrua young bháilte a tastáil ón Dublíne. Agus siad clas bhío atá an éileh a láthir na húide. Heenahan a fánaíocht chud bha agus éfach den chud é brecha fárá. Caite siúgarí Dylan Walsh an sa. Dylan Walsh a rinne den grú bhí I gimmert an bhríonse me ceann chuma. Nis. Tá féine a tastáil. Caite siúr ag Alfie Morrison agus iirecht mhór ard an son agus tá siad sásta stig. Agus anna féinte go dó tamil má an Sprukenson. Ja, bevrálam na passaní ar fád sin a chuir muo le chéile chúrin sinach faoiére thug sé chans go Paddy Heenahan sin agus an dána puinte sa chéile fáteag agus sé an na stói an Canada atá ag muo an seo nniuh go dtí seo. Se agus caiigéis le gach doling le le siúd agus tamilón gúil. Cúpla puinte anna easla na chitóige. Nis mar sin seachún ar a bhrehún saí. Chalístianta ar chláirse an éir Dylan Walsh an son. Idir sam cin fáin ar thug sé pass an sin go James Donlan a bhí an aice leis. Well, tá pass tuca níos ige agus seachún ón Smith. Femiú an aice an chúil chud bha animnethe ar an nachad slát. Nis mar sin, díanta go deas ríistige cían níhecha ge Jack David. Trasta an sa agus an lán chulaí Mark McGowan. Gan ein an isach cúlbáir ar ligig sa leheile den barcach ruachar mahansa ag Canis Mulligan. A 40 Joseph Keeney. Ach bheagán spáis agus deire hir an féil buinte chóhan san agus aga Frank Irwin agus bhíon táidearg le Keeney. Well, tá kick sé géilte cecolóir ach bhí sé lubarnach mar gleicmhis. Bhí Canis Mulligan cúpla second revision is stoil lumsa gur an réitear sa málachaid agus nach ra se ná breanúisteach an lína lán hosach le kickpass úirteisteach. Well, ní lénge an sa de lead na bhío a féchan cétáisteach sa lína lán tosig. Sásta dul ó rinne go duine agus lehead na parke a gúsáid. Naine mar díag caite beáin lena chus agus pointe bháin na scaróid na bhórna Aidan Cosgrove inis buile beag ró ard an son agus scailteach agus sin cúcín ar fóríl ag muonis. Well, Mara Sheridan, banisteoir bhuió an son tarna blian aige. Fer gan nóta chail claí cena sé léir le muo nócha ségus nócha seachtach ina chapdain ar bhórna trách nóch na carach nuair a bhuidir creidhéir na globan son I 2006. Agus bhí sé na bhainisteoir ar an choláiste na hallscoile na gaiile bheith rú corn bhí igar am líana na freisin. Ceart a gut. Nis bhíon chiicamach san beáí sa bhar agus James Donlan bhí a gúmpar na caideach tá sé fighting sáinis again Verlar Park Canis Mulligan. Seoltaisteach ard ach díanta go maith an son ag lán chúlaí bhuió Rory Keane agus sé seán bucha le láthar na húiris atá crón na neacreachtaí Heenahan. Isteach an sa mar a bhfuil Frank Irwin a rás chun Keane agus sin peint an a bhrá ar fad. Ja, an feintin sin ag Irwin agus an pass tucaí ró ag Paddy Heenahan ach tá stíl an compordach ag Frank Irwin. Tá sé an compordach go leid mór ar an níróid agus
an Euro sin idir an dá fostan sin agus muo ag fáil beidir an láb an uachtar le couple nómed an nuas go specialta hir a meas na gúl. Se agus iad an uachtar sa trí an láir chomá agus geoisiad, well, cimát de stig agus tiantar aus ar fadan sanna ge Canis Mulligan. Mehénig agus an slúr, lán dainachta gomach kickstasa ag muo'n san. Agus cúginn de féintí bhrátha ag muo ó nimmert godí seo. Na fór na córam. Fachtan son is ge Fintan Kelly. Ní héach leiscéil James Donlan. Ríiste fehebli a róthar. Agus dianta deadi hir agus well da mechan láb seáid began níos a bharige Lee Duignan. A charíist tána cosantóirí seasamh siar anna festasteach a láirslí agus tá Davidiste go ríist an dubh chuna gealaige ar a báidóir agus ar bheirt chosantóir an tarna cúlaige David. Bhí sé sin bhí chéad cúl gomach an darna cúl bhí sé níos fearran sin. Ionintach go fast an sin ag Lee Duignan isteach go David agus csiachnaíonn se go hiontach an cos céim ar chléin sin agus csiachnithe nó neadaithe go hiontach an sin go híisiil sa garneil. Ach nach etim rud nuair a bhíon féilige Duignan mó ar an nachad sláatnú mar sin de has na cosantóirí siarmhóig an son rud a thug agadá féchant céhí glúiseach de stig agus de búntaach go deo an cúla is hínahin. Buirteach an de siúd chum a chéana agus in náiríide. Bhí sé ceart an trosan ag muo an ceansan a gháil. Sé láir níos go chéan tarna únsaí a bheith ag nó bhór. Mar sin Mark McGowan agus bertha amó ar siúd an tarna báta bertha mó ar an lán chulaí sé teachtamach. Aspa lads ag tuspáint le haon níróid agus bhí sé idir rá chúirlinn sin agus sin an fág gur thug sé na céimeanna na sin na céimeanna na breise ach an cúil sin a bhríon na fur Jack David. Ionintach ar fad agus déach sé práiseach a dhéanará ach an cos céimar chlé agus dearann siad go ngrúthann cúlannaí clufií go fórne measú an méid sé sin fear an seáinneamh. Well, tá siad a gcuineann na gaotha céanna fuil sí mar dearm ró láideach tá Paddy Heenan stig leis chénig tá hóna ceantanna kick saoir trící na isige. Scór deasan sin ó Paddy Heenan agus tá sé compórtach ar an níróid tá Frank Irwin, tá siad a braid Frank Irwin freisin agus má an Frank Irwin na nóhan go níróid déana sé scris. Nis ceantan buirte go maithan son ag Shane Malloy agus an fel i brise ar a dalamh. Ach Dylan Thornton and so ar an nachad slaat unca leis sé David Brady. Ní has rágur ó bhéal ná in ledóg se chomá chéana. Agus Cliffis sratha is dóilm imní aige go bhío go James Horn am léana chomá. Mar sin dírecha cinú gúil go chéanana de Gartenson le Phelim O'Donnell. Nidir bhfuil ábhar fola a siile leis an son Carcaléir agus Caffar sin nach lána agus tá unadaí sealadach tíorgáileann sa sin é ó sin Flynn. Baiste fuair sé Dornan Carcaléir an son. Well, ní hébhar a fithe hen táiste go dain féin nach Ciarán O'Reilly, sna Ciarán far rum chléabach a réist díantar aus a fad tá an Vertlar Park a híní agus Mulligan a léirú díagra sé an sa. Díantar aus ar fad aige agus go dain féin beidir cinenne a chuideach cochail ar Loch Leanta bhío. Well, sin é beidir go raibh umach cos céim an tócaí a gibh an éon sin Joseph Kearney. Penny iirecht ar féinte san aige ón Smith a stáilm ach lágúireach mar a Harlín se ráichan ar fóraín in isis a gceist le gachan sa ach tá siad ráfeintach an tosaigh. Agus tá siad a déanana go más dóigh go méid Desi Slán sásta leis an scór mar atá sé faoi láthir. Well, dhéanach sé anna chúpla ládóibh an bóthawlan na bháireach a gceist na síintir ach níl deire díantan sag an dát na an éananig reachta go fóil. Tá ceansan cúntúrach go leorach seolta go háling thar sé drastáin aige Tom O'Flaherty. Agus má thugann tú spás go thosaí a bhío agus má tá siad an aice leis an cúl. Tá siad ábhalt na pointí thógáil an sin agus Tom O'Flaherty an sin scór deasmhaid.
Well, fear achamór an son a léadú a chumas. Agus sin cúpla ceanna níos gá ceanna Paddy Heen an Tamalón gúil. Mar sin ní féidir a ghlacha leis go mé siad ceaclóir na cosantóirí má ghágan siad an fel lasmud an ína cúig féidir stahad. Nis, seachún sligach idir bhréún sé. Ceann san léite go má agus gearmach go deasan son a gé Conal Dawson. Agus fecinn muid Tam O'Flaherty, bhí sé héis pointeáil thuasaid an tíomhile agus tá sé hir meas na cúil inis agus é gobad in Nós Capel. Seachún Aidan Cosgrove, fearchúilte má. Steach a láir slíonsa agus a glúiseach an cín Jack Fallon, trosló go fada ge Jack. Ach well, an cúla búilte agus an chuma a máidóir lí ná sé roiithúráilta cad a bhí bunan son. Ja, níor saige na ríide ceapme stoigur ceapse gur sé go léir fóríl. Ach amach éon ceann go thosaí a bhóistíon sin agus tá mullach sí an poster bhealach ag an eile. Caléistíont an trosan Matt Henry. Nis mar sin, muo Jaslo críochnú go láidir, mar ionidir a deirean chiad le an láidir nach seoltaisteachansa amach le leis an máidóir Brian O'Flaherty agus bhí údarás tá sé teachtamach. Bhí agus bhí sé dhéite go maith an sinna bhríon ach bhí sé testáil mar bhí Lee Deignan níorach rud amháin in intin dá neamfach sé seileh an níróid an sin. Chlutha anna bhrá, cahamérá, gan mórán a dhéanmhige Paddy Nealon an réiteoir, seachún Cosgrove réist. Búirtisteach agus McGowan an son an dá láimh timppla gecht a chúisteach le darn ach ní dóin go sé sásta leis gine chomáigint. Nílach nó tatú cho garsin gon tosaí tá se an éasca gon tosaí titim agus an réiteoir i bhealach an sir ciceúirtit. Agus sin a Harlan sin is dóilam. Ifir a cúigéig an sin Cian O'Connell an chlichte. Well, ní a bheith mór an spáis idir an cosantóir agus an tosaí an trosan. Nes seachún Frank Irwin, búirtisteach aige agus ceann anna bhrá eile tá an aonlú go díala nachtaige muo. Ja, scóir deasan sin ó Frank Irwin agus mar dúirt me go leid atá chomhard tá sé an compordach ar an níróid. Sin anna ragra chúl slíigh an son trí cín de faointí as a chéile feite aige muoonsa. Well, a réist ceann san feite ag stigach gur ceapdónacha McHugh gur ag hénig bheith an chic sleasa. Ja, stoilm an momentum in sinna bhí ag Joseph Keeney go bin an fágur hitse, ní dóilm go bhfuair sé brús a ghríim a chuidibe. Well, a déanamh ar le hama, díirechos cynúmad le dul tá na fórn ar chomharach agus well, súnc drama agus éman á thar agus Desi sláin ar buileann son leis a gine sin, ní leis a gineach leis an le gníomh an chosantóra. Ja, agus níor gábe sinna a chuidibe, mar ní réon dáseir an a chuidibe, bhí ní Tam O'Flaherty ach Matt Henry, bhí sé an eiceil sin tíomhlíne. Agus mar bhar ar gachtainna san isis, an fel tucaisteach ag Paddy Nealon, agus becheacameach sé inis leistigh de réan Lee Deignan an sa. Agus rud amháin ó híomh sicólaíochta a bhríon maithain stigach isteach agus pointe amháin chun tosaigh ag leatham. Tuair sé sin misneach mórgó, mar eall rud seafóideach. Agus iad a gcuineann na gaotheach gan dá titnan réon tacasa tróna. Pescéala ní leon chucha ar a gceann sanach, beidir go tí fós ann agus tá go daon féinnig. Fachtan san istigh ige marin. Caite siaransa ba bhuair a chair peinte agus an trasnáin. Well, ní ha, peinte a déir an mair cúlan san agus é fachta a stólam an san hail ag James Danlan. Ja, scóir deasan sin agus bhí an fuinne bheith an níróid dul just díadach head an trasnáin an sin nach... Bhí sé sin beagán ata cheappas hénig an an trasnáinú dorn an bhaidóra ach péine agus a ríist mé seáil an son agus kicsa réile tá an táin titithe asta le cúpla neomata nuas agus bontáistí beaga a dúirt go neafaisecha de ligach. Ja, agus cá is dói na fórneas fearr bíon níanaan siad botún mar sin agus tá cúpla botún déantaigh maió le cúpla nóid an nuas agus sean eile inis ag stoilm Deignan atá ag toigáil an sir kick seo. Well, de hasnig sin scóráil le kicksair sa tarna neomat agus beidir go gcuireach sé chlásúr le scóráil an chiad lethe seo
le kick sair eile techt trasta go deasa de bell ach ábhar heb na láimh deise agus fóríl. Ja, bhí an fad ag an sin ach níor an crinneas ach seanscúil an gcuithe beidir níos láidre híos an barcin sin ná mar a ceapan muid thuas an seo. Ceann garid Ebreharíis gáineomat atá fógartha ar a líad gáineomat agus Cosgrove a techan Keenan son builte trasna na parkige cho fada le Dylan Walsh. Nis fachtastig agus dianta go má ige muótá se ina ghlaicenis ige Tamá Flaherty. Rory Marin har a bheith gníomhach an sunnaistig a gánaí. Íochail curtha ortha dul siar agus fachtanis ige Fintan Kelly. Tá sé seo feici aine bhríon is dóid am 7 nó 8 go huidirtí sa chéad le an nún san áilseo ag muo agus ag fannach le haon bearna. Well, nína coch chuig secondíag nó mar sin inis agus scuite féin son ceann mór gríoch tá sé séit amach heb na láimhe deise an son ag Jack Fallon agus gach seanscribé sin action déirigh an chiad lethe. Agus go déin féin tá an ad le hama séitansa ag Paddy Nealon agus siad na cún in áiríide buig faointí na himran san sa chéad le agus an dácheann fachta ag Jack Davitt an dácheann go díal ach gan éon dearbh chunú an chosúlachta lena chéile ach tá sligach ag imir commands agus chun cín dó trí ag sligach ná de hocht ag muo fanna gé linn don tarna le. Canada announcement. Those cars 211D 3789 Ford van and 181LD 490 Hyundai have not been moved, and there is an additional car 12G676 a Toyota Corolla. It's a Garda announcement, and they've told us that if they're not moved, they'll throw them away. So it's 211D 3789 Ford van, 181LD 490 Hyundai, and 12G676 a Toyota Corolla. It's an announcement from the Gardaí, so please go and remove them.
scaffolding from the shooting to Walsh. Tá na banistóirí tí caiint leis na himimeóirí tá seansa gine is féchan siar a reint a bhuaig faointí na himimean san sa chéad le agus bhfuil na thosaigh slí a charbheith láidir an sa agus bhí James Donnan in teachta níos an lína le chuúil agus bíon tarna scóracha agus ní bhéon scóra go mó féin drás an nach a chur Jack Fallon an méid sin ina cheart tamlín bhig ina dhéag sin an fearfúir an coolla gine na gailí sa chéad chláile ceann mór díomhar an son agus únsaí anna bheith réist an sa I gceist lígach Jack Davitt atá a crothú annachchuid an deacreachtaí agus hénig agus Matt Henry a cuibrú go háling agus críochnathe go paitanta rud a rág an cúl glan an san trínom díocaite sa chéad le ach ní bhéon bhílar fedí híanaan a dul món ebregus daib se siúd ráfaint as sa chéile chun an bhearna íomh go painte agus an captain an san Frank Irwin a chóir me cuasaí le héna dó le náid a cúig féin drásan agus nuamtas fithe caite an son sa chéadle ach a réist Jack Davitt a sáistig an Bob Búltige siúrtas do cosantóirí agus neadathe go díal fad an sannaige agus fágan an dá chúil sanna geisiúd gúte pointe chun tosaigh dó trí geislig ach náid a hocht ag mó agus istócha I gháináid go féchan nimmert an son sa chéadle tuilte ag mó ar geislig ach a bheith pointe sin chun tosaigh. Tá agus dimmer siad an félis fearras dói lumsa an díróid fadasteach sa spás agus é crothú na deisian na sin go Jack Davitt agus be sé simúil sa darna lean seo agus began íon gon gaothe éagsligach an main spás céanna acab muo faideach a goil anún san ná leis an díróid agus I ggéire an darna a aimsú agus go leor scór na deas a fáit acab ó pí sa fad amach ní bheith an drí acab sa darna le lei sin íana ach Cliffe má bheith sánach is dóilam nach méid seans chomá seo a riamh nó le písa ag stigach a chéad críomh faoi fithe a grúchtáil. Tá sé ráide go bhfuil tá slú istig a ddírig an blúir is staide sin a dhiiscint an sa tróna ar farc Markovich agus ghúnecha lás anmh ag mí hála dóna agus na fans a leir leis an son as an áde sa bhoscatá bha Callum taobh leis an gribh lá brethe ag macaí rónal iné. A fiechan déir fanna fuilteach 5 mbliana féad béidir ach déir an go féad leat cúplaána chur leis sin ach tá sé an trú an sá mar atá sé tar fad go méidir go móthach sligach é seo an géadú riamh.
Agus ru get fáilte National Circle Park Markovich ná dearúd ide híine go mé mé thuigann san de chluthe ceannis ola faoi fé an Cabháin agus tíúin a dhéchan de chéileann san Fark Brewster in Inis Callan agus é sin beaggan díomh ide híine agus gan dátan san cúpla lána dheabhaigh sin ide luin chluthe ceannis na mún mar mé céirí agus corca go dhéchan de chéile I Drálí agus is sin an fad an slúg fé tréis seacht ide luin achan sa Tá muo haar naisiir a barc tá sligach díireach take amach sin mar atá cuasaí man de tis daine tá tréist góráil agus an dá chúlsan I get Jack David sa chéad lehansan in áiríre na scór na móra agus tá siad háiseach na staire an sa inis. Trochanómat idir iad agus a géad bhua riamh I gluthe ceannis chonachta faoi scór bliana dí sé orthe fé láthirige airgrid agus be go chéine leis tnúnis go méid Owen Smith níos I gníomhí san Imerton sa tarna le cór na gaotha I gceist le gach gan dát inis sa tarna le chuma agus tá Paddy Nealon díirecha cintiúgul go chéanrod ina cheart agus an fel catanáirdige agus gan hen dúláán an son agus fachta a thuil an son ige Joseph Keeney a meisiid begáin níos a dhéirí tá firmhóra isteagacha Selina Lán tosach sin Luke Maron agus Owen Smith ach an ceann san áda leis go maige Fintan Kelly agus búilte tras na park get Tom O'Flaherty. Nis fá fúm sé sin leis céalaáin? Yeah, I know tá duine sa bhreis hir meas na cúil ag slígach an sin agus duine sé deochuid go bhío an spás amsú le ha beidir líróidí fada chuir isteach agus ba sé simúl cecha nimreo muo an darna lean seo híh stílte. Mar sin, bra, feinach a réist, Dylan Thornton an sa. Agus lídiad fará go bhfuil Joseph Keeney agus Frank Irwin I cealú chéile begáinín beaggan sa scodí seo sa chluthe ceannis. Búirtisteach agus feite deir hir an son ag Jack Fallon, ní mór na go raibh an fel scoid de bhuaigige. Tom O'Flaherty inis. Ábhar spáis a déobh hawl ag Conal Dawson. Agus fear chahar na Mart Gaffa Harris an lína cúig féidir is tahad. Tá chuilegan I tití siar ag slígach a chaháin Owen Smith atá thuas san lína ná tosach le sin. Agus tá cosantóir taobh leis agus cosantóir le cois chuma Fintan Kelly fach a hir a géimeoch Paddy Heenan tá an Mark Leirice an sonige agus well ní sé seo fristanis agus tá bhar a beidir Gaffa garid. Tóca ge Frank Irwin an capta énach a réist íochail curtha siúd dul níos hí ón gúil. Cosgrovenis isteach go híine hénach plíos de hólan son agus tóiste go húntaach ar fadan son anna bheartaíoch go dóg Conor Johnston agus bhrithún sí se chuin muois fachta ge Luke Maron tá Smith a glúiseach leistig ach an takeíocht ó Lorna Parke Joseph Keeney inis tá bhétarí scóraáil Jack David stechan sa Bob Boultonson ag James Donlan bheo ach a góta sté peinte ní ha. Ábhaíon beag hefna láimh a clé
Well, amach siúl súl an taucain an seo a bhíon bhhailm outside line kick sin híl me grisi imi head an tras an sin ag Luke Marnach an glúiseacht an sin ag sligach luas sa glúiseacht agus an deis crothaithe ach gan bheith cíochnaí. Nis mar sin, Penny tá mid fós dealamh ar chlár a scóir sa tarna le. For bhúr tríú mat caite agus seo chuoine nis muo réist. Gúmpar na cainte agus tá luas a glúiseacht tá seachas man an saoil san áil a bhí chuid bha den giad lecha. Donnacha McHugh a meas na tosahansa agus iireacht ar scór ach lágúireacht mar a Harlínte ge Cian O'Connell. Yeah, well, tuspáin sé bhí an cecho beidir bhil ní láideach tá gaithe beg an sin tá níra sin ag titim gear nó gáil ar fóríl go bhío. Anna ciceach gan máideoir buirte ge sin me láid ach an council buirte ar náis agus láideach bán buil. Tá má flehartaí a chur Rory Marnan ar an únsaí se chun Marnan is. Tá neart sa bhersaisteach í Dylan Thornton gafaisteach ach a ríist kick na circe an tarna báta cá. Agus bregsligach brasásta a le héidir sin íiscint. Yeah, catú na deisinaí sin na hógáil a bhíon mata tú géar a críomh connacht faoi fithe grúchtáil. Agus iad a dtíirigh bhuachtan den géadúir. Nis mar sin, Canis Mulligan. Prahan sé an fear leistíirda bolóra chun é chur dá bhuile. Híoch mátá gúilinn telefós ag muo agus ag James Donlan. Smith istig a glúiseacht fachtan sa ach a chéile córic an san ábhríon beag don á a buint le sin den gosantóir. Ach tá an cluthe in áda dhéine inis seo chun Paddy Heenan. Trícín do faointí ge Paddy sa chéad le agus stop churann san ige Ciarán O'Reilly lena róthar. Yeah, agus is stoin áide bhí cinál luas an sin ag Heenan bhíon ceart ag ifir seach an sin Ciarán O'Reilly a chudhead an tíomhlíne. Nis mar sin, buirt isteach an sanach tá Calais breit ag Paddy Heenan agus tóg fran chiicsair mar ar thuúrling an fell. Nis mar sin, Frank Irwin ó Stefánig Villaná an captain a ddírig an dehampla a thuairt. Cian O'Connell níl mór an fiscathe don bell agus iirecht a bháin ar fóríl cúpla nuamantar hin. Gafa sin nis go fada le Sean Morahan. Tá sé deacair príl a ghaimsiú sa chosint a fed le marna dhéanamh. Sin me láid chur a gáthaige ach a ríist I ggheorcail a chuig sé agus iad ar náis mar a do snéadar. Yeah, agus tá an disciplín a hospáint an seo ag sligach tá siad faideach níl siad a go leisteach san gnámú agus níl siad ag tuairt wahab sír chic. Paddy Heenan éalathe níos a chungríad an gúil an trosan ach tiúnlachan anamha a dhéanamh ar siúd. Nis mar sin tá má flehartaí buairt isteach sa bharna ag siúd ach fachta ag Matt Henry an nimhre de eile agus ar a bhreithúnsaí se chuin buchailí na háitinis. An slua a géirí chorathe chuma tugann siad a háchtaí is a há an cúineam de sfethe atá rómpa an sahanis. Nuigín do chluthí ceannis a gconacht cailteacha I gahabhnam líon. Is mór a chuide. Nis mar sin ionadaí a golabhú de bhuió an sa híos fuin. Agus beag Bob Toohey ó Chuisteán a bharrig a techan parcach idir an dálín Ciarán O'Reilly buirte ar náis mátá Calais Gailton san láireach bán buileach donnacha McHugh a dhéanamh go díal an trosan. Yeah, dianta go maing an sin ag donnacha McHugh fear a dimar go bhío sa srá náisiúnta mléana ach nuair a rinne sligach an díhalbhú an sin bhí second nó gó nuair a bhí an líróid fada ar fáil ach níor ciáid siad isteacha agus danéanach siad sin beidir go mar seansa go bercúil cúpla nómad. Well, Conal Dawson atá fácathe agus an cluthe seo imirt gandát ar Fort Markovich agus bhí achran áirithe sa bhéidir go hocraigh cóir le chonachta ar an cluthe a chur arsúlann san a mícin ach níor ah clas na háte sásta le sin agus tá hasadar an fód agus is an sá ar a bhód dúchais atá an cluthe á dhimirt. Scéal Harris I sethe sin mátá Rory Maran
ach a réist tá stigach sásta an fellúr dóibh gan léimteisteach sa ghlec a chéad a chimeád tamló bhaile agus mó in aice an taobhlín Frank Irwin agus gan inge aige machach tá siad chuig inis Carcolóir sin Malai ach tá neart agus choramíocht ag Frank Irwin ach gafar trast an chúil ní te gafar fór ílfiú. Ja, agus an edit sin brúcar an sin nach go bin an fágur thug sé an droch kickin sin nach ní aon ráha aige a sin íana ní réon den ag tuspáint le pass. Agus beg slige har bheith sásta leis an giad sin seachnium den sa den tarna leis seo. Jack Lavin an captain áicheolach an cénig sé buirteistegan sa agus buirte goma a ggé lí daigni nach puintecha go dleacha der an réitóir cena tagan an sló leis agus maionis a bhriúnsaí donnacha miciú. A bhí sa lína lán chúil an bhlinse me cearnig an levéalsa lá na parkin lá dernach áncre an éanaad costanta tránhóna trastan sagadí Aidan Cosgrove. An ré sin agus is lascló scaoile féinú go meise tamalaistigh nó isteach agus chalíos déantar fedí híine deir hir. Ja, agus le bheith féráte agus sligach déach fáil a bheith déanta ar an tíbheilegan nó couple second chuin nach cíntin sin dearnú fáil sin ar Paddy híine hin is dói idir a seachtain sin go sligach Kieran O'Reilly a go isteach láidir ar Paddy híine agus túir se seo deisgóp tá sean seo gar an chúl go bhío. Agus dhéon sé teanmháile sé Malai chá maithan agus well tá cóir fós a gáilte Paddy híine nach tá an fersa cruig go má agus chuirfa cóir leiséir ach idir an dálín tá an captain Frank Irwin a golamhú fear a fuair ráfhainte sa chéad le agus tá sligach leis I ddírig ionadaí a thuirtach an parke. Ja, ba chailún tá mhór a Paddy híine hin má tá imach gan fáil cha stoilen go sé ceart. Mar sin tá Matt Henry buinteach ag sligachan sa agus sin Flynn chuiristeach ina áitá an tarna ionadaí a golamhú de bhuió ach idir an dálín agus tá se le fiscinnte Yancey Frank Irwin ghuilean rééis sin fós láidir go máis. Ja, should sear kick táhachtach go Frank Irwin in seo. Idir an dálín Cian O'Connell mithe agus Cian McHale tucha isteachcha. Ach an áíre tuisc Paddy híine bheith bocha amach sa chéad le is beag dhéana an lína lán tosaigh trí chéile tránhóna ach seo ceann fíortháach agus neidir bhfuil an bhuaile cabhrú le Frank Irwin an sa. Nis cá sé tós craoine dhéanamh ar chócht na gaotha an sa agus sin dianta go háling ar fad. Let's go to Tarnala. Score Jason Chinnig Frank Irwin agus mar dúrman níos dóiche tam ferseo tá sé compordach in níróid go áratá sách mór agus caithe stigach is dóilm sa caiisiad freagra thuirt gon scór sin go luha. Lecha Henósan san go cliste a ggé maio a lá na parke. Déanta go maithan san a gin bhena fa leach Lendáilta Bob Toohey. Cosgrove-inis. Cuma anna bhaid a bharsa seileh na caidir Rory Marin. Ach fáca ann a gceach a rééis sin Malai a dolisteach sa ghlec go gláán ach go cumasach an son cé bhfuil botún déanta. Na botúna techt ceann na níige chéile sa feist imar sa. Keaney tóca go tapaige machchan samar bhfuil Oisín Flynn. Betnú trú timpplair Oisín agus lágaíocht ar deir hir agus gearmach a get tamil flehartíach an réitóidir agur duineach chalíis ar ó Flynn a lá na parke. Ja, éonúir an sligach na rion siad an díhalbhú hir a meas na cúl. Má bhreanaíonn siad suas tá Bertnú trúgan na tosaí tá siad a riocht isteach sa spás go sligach ach is dóilm nach má chuann siad isteach ceann amháin go na níróidí sin go grotha siad an seansa beidir ar scór nó ar cúl go sligach. Well tá Rómanga Fintan Kelly leis an íireacht sa mar go sé feire Owen Smith. Tóca garid a gceist ligach. Mar sin a luíisteach an san ar a gostantóir Canis Mulligan
Ach ní sé ar a chumpóir dá bhla son agus tá ar deire hir an Council methe ar fóríil. Ach ganach scór amháin gon fós sa tarna le. Ja, agus tastín scór ó slígach mátá siad de ggéire an clufa seo ruachtáil tá ránú me déag imi ránú me dag nach trínú me déag imi agus an guthe lob agus gan éon scór fáteach. Agus lídiad far anna fiá ach cúg scór sa chléthe ar fad. Díanta ar ultra fadan son agus Cosgrove inis gafa leistigh dersúnú cethir tún gosan isteach an sa seansa go Rory Martin inis an pointe tóca aige agus támaío gafa chun cín lei sin. Ja, scór man sin agus sin an chéadúid a bhríon a bhfuil luas feici an gluiseach bhuió an sin agus becin tú cin difriocht dhéana sé. Bhí seach an sin Aidan Cosgrove agus Cormac Marin atá crothú feibanna go slígach sa darna leann seo a fuid an scóil, seans bega gur chúl. Agus Paddy Heenan bhfuil be sé buile lei sin. Ní hard íman bhanistíocht mar bhí takeíocht aige go háirthe ar hebna láimh deise. Ja, agus ní minic écinn muid Paddy Heenan i dtéanana botún mar sin nach is dóil am gúil sé níos comportí bhríon ar a chus clé. Nis mar sin, tríann sa hanis ar bhíanach chligiig. Níl éon áras na hebh son agus dré mar hen an chléir aig tuice siad an tácht a bhainn le go chéan feiste imarthe go chéan bhatún déach sé bheith cinúnach. Tá cheadach raibhs fethe búte ag maio an sa ag an levéil sa i gúige chonacht. Ní héan eilothe ceanna le bhuachtain gan dát ach tá difriocht intige Bob Toohey ó tháina séisteach cinnte. Ja, agus an botún beg sin an tas láimh a thug slígach an droch fearsa sin agus cílíonn sé go bhfuil an sellh inis ag maio ar fean núméid nó gó. Nis mar sin isteach ó fad le Rory Marin. Díadach treis pointe a gháilt agus sin in pointe a scarnéad a láthir na huaire. Agus slígach an is sem reachtant ar an ganachaid ó hebh sellh ó ghine go duine saolann sa agus feitan san hálaige Sean Morahan. Ach craim docht daingen a gé maio ar a gluthe fel láthir. Nis ruachach an cín ige Fintan Kelly an sa ach a ríist ar fóríil agus díata díiste bheith á gáisih san níos a dhéanaí. Ja, bhfuil sin é agus níor thug sé an cinenne mícheart a thug sé an sin bhí a cúig bhaío an sin Fintan Kelly. An níor dí cicáil ar chúis na bróige agus in aon na gaothe ceann deacair. Well, de cha Conor Johnson feham nu godáinnig an fell chuig go lasmod an stúa le Kirkland son. Ach sé seo an tréimhse is táchtaí sa chluthe ar fad i láthir na huaire. Le bealaigh tríd an tarna le. Agus gan na aon scór fachta ag eisligach sa tarna le seo. Ba bhór an tardú manam an ceanna seo chun Ciarán O'Reilly. Stechan sa a láir slígadí Canis Mulligan. Ceannáir de stechan son agus tóca ge Cosgrove agus Owen Smith an leiach an láir déarnach achas beag déanta tranhóna ge. Ach bhí an pas a fuair sé bhríon droch fearsa bhí an, bhí sé róáard agus bhí cosantóid bhuió an ghargó. Ní thug sé seansa big go Owen Smith an níróid ag gramún sin. Is gan dát an is maio tuiscid a bheith chun tosaigh. Ní léon dá ortha a go bhfuil suas féin barcach tá arbhain glúiste chun céann sa agus gan aine in náiríre á leanúint cé bhfuil lí daigna níos ann. Sin me láid chomá céanna. Sin óma díogan is caite sa tarna le. Aidan Cosgrove go leor den bell fiscathe geisiúd chomá. Stechan sa go dtíon lán chúlaí Rory Kane. Donnach an McHugh chomá céanna agus bhfuil preban na caideann son a fáilt an lábhan uachtar siúd agus amachchan sanis na Dylan Walsh agus rásús Fenberg McHugh fós mátá a cimad leis go chaléiseach a dearn ré tower. Ja, rinne McHugh beg nach chuilead ceart an sin an gramú ar an lábh ceart nó leis an lábh ceartach. Is dóilm sa gur hit spéidir ifir a dói ag Dylan Walsh agus nach feáil a bhí an. Ceann má búirte get Luke Marin. Tá Owen Smith bucha amach ag eisligach a déiring ar an náhat slát nó mar sin. Agus Calís Gailton son ag táá flehartaí ach ní bheith sé chur éon tiniseir sa bhéad is gúil séil tamil má ón gúil. Jack Davitt an dá chúl sa chéad le.
agus dhéman áthra Desi Sláine agus a chadéile chun sa mar a chéinteamh duine Bertelle a gála bhú agus deirtalm gote chun Owen Smith a bhaint an bar chun fearmhúair 6 pointin lá dearnach agus mátá gréanach chun feachta géisiú bí siúrálta go mé sé a luamachar hénig go dtíarach scór gáiltin sa níos mar sin tá sí ge agus bhfuil sí cócha ábhrín beag níor a bhéon trahíireachta sin. Ní agus bhí ceann ag cúig nóméid níos luiche beganín go míán sin nach fecinn muid Bert féanad beidir ag tíochttasteach ag stigach agus an smaoine bheitán san lá tá neomhan ná go gríochnaíonn tú leis an fuirin is láidir beidir go binetá gceist mar taobhid a ceid Luke Casserly tíochttasteach. Agus tá fearile chama Gavin Duffy a gála bhú nach idir an dáling Tama Flaherty seoltas os atá marnaige sciúran na caide trúráid le gachan san a chiach gur chaileidir sellh atartha Jack Fallon a déanamh an ghnó agus se chuin marnanis agus túir sé fé sin maláonsa a hálófa híanahin sní na himara le chéile caite siar go lár na páirce Rohreilechan cín ige Aidan Cosgrove. Well, de bhfuil sé tóin a chéile córaach agus an bhróig chuiristeach an son go mí glisnach ige Lee Dagnan Erson Ray Tower. Yeah, bhí an tála muón sin Frank Irwin níor sé sú leis an passan sin a choribe ach na botún bega atá slígach ag déanamh an seo déanann siad difriocht an bhór. Well, fearleón lína lán tosig Luke Marin na frágan na páirce agus Gavin Duffy chuiristeach tá Luke Casserly leis mar na chéinteamh atá a teach an páirce don ile ó Naomh Mullais Phelim O'Donnell a fágad na páirce ach tá siad gafan 9 nómad díog sa tarna le gan irid a scór a bháin feitecha le cór na gaotha. Yeah, well, if bhíon luaman níos luiche an clé ceanna se bhí an nora idir Mayo agus Roscommon. Bhí sé beganín mar seo sa darna le, Mayo chuid an brú ar fad ach sa darna le gan darna le fuid Roscommon cúpla cúl ag siachnig an cliffe an darlo sé seo in Neomhríist. Níl Jack David feici aine churibe sa darna le, beidir máin sé seileh líróid nó gó gar an chúl go méid seans ag scóráil. Ceantácht chaile ag Frank Irwin ach tá sé meheach ar dheis fós stigmátá lecha nuas isteach le Paddy Heenan an ceant an buinte lena chetá agus den nada sí sa líon bhí sé túirt fe chuúlín táim láseráiltacha agus scór mór grééis sin cúil de bhío. Yeah, agus beganín gan tá an seo agus an níróid briste sísan sin agus níl an dát faoíach gur a Paddy Heenan ag ggéire puinteáilin sin agus míá ná ide Kyle Davy an sin sa chúlach cáislig a freagra thuirtanis. Agus se chuinniu ar cosanáda James Donlan íochail curtha ar James Dulshear. Bertastig an ac na chúl David agus an ceansan gafa Harris isteach de bheith Gavin Duffy an spruc istig an trosan ach tá anna jab dianta ge Mayo sa tarna leis seo in áiríre ó cheann na páirce ach go háir he sa tríon láir agus ó tháinig Bob Toohey isteach á mac chéine tá cura geisiúd go mór lena néireachtaí. Yeah, cáisligach an isbrú suas a bhíon agus beidir go bácach se sin spás go bhío hir a meas cúil sligach. Mar sin, feachta ge Rory Kane sa. Cúig bliana ó bhísligach sa chluthe ceannis go déirnach a gáibhíl sa 60 agus gan thugad sa ag i chéile 3 bliana hinna chum agus bhí buan 9 pointe díog ag Mayo níos na gusláán a bharag agus tá san ard agus cárta a teachta déiring sa de sin Malai. Yeah, agus lámh ard ag an sin agus Baiste uchail cheappas gur ceann buí a bheitcha teachtach beidir go bh an dúntaige agus cór cinúnach eile an son cárta dearg ar a dúirt de sin Malai. Yeah, agus cínta bhí sé go le bheith deachar go sligach an clifa seo ruachtáil ach fecinn muid an seo i bhid de Tom Flaherty agus níl sam nírá a gáin dúntain sin bhíon bhí
Bhí sé géire an díróid stathe se agus bhí sé géire stopper freisin níana sam an rá an carta sin tiltte aige. Ar a ghúling beidir seachas isteach sa scór nach go bhfuil sé réir eilinn sa go néir. Ja, bhí sé go le hé níróidin sin ní sé geiste a chléigen a bhla le dain, níana sam an carta sin dearg tiltte aige. Penny Frank Irwin mu sin fada go leor is réige há 8tá agus tá an bhena oscailtanéis agus cúcí netre a láthir na huaire. Ja, agus tá rudí deachad inis go sligach síos go cheire air a dé caiisiad beidir bertnú túrach ar suas na tosaí inis. Well, caiisiad dul sa chance an Ardenson le Mulligan agus búirte go dtíal Luke Castle inis agus tá neartige a bhfuil Alfie Morrison a chuirtá agus kick sleasa an sa duchligach agus seans go isteach a méal an bhaide a dhéan for an countsa a Heligan. Ja, bhí sé súntasach an sinna bhíon imreoir i bháin sligach agus trúras muo timppla agus gan éon ráha ag leid sligach. Is tá Bert istig agus Lee Duignan a cheola isteach Báidúir take amach agus tá Colin sa ag Owen Smith. Well, a waidan tá clip agan in seo beidir, bhí began ín gan tá le muo le cool Paddy Heenahan nach brisú an níróid go máin seo go sligach agus Owen Smith níl mór an dianta agus sa clipa seo suas go ddíiseach tuair se sin misna chub. An chiad scór a costa tarna le an tríú cool idir cheathar go láthir na huaire ach ardú ceart menaman dóibh idir recht ráféintinis de bhaio agus séineomut ar a líad ledul ar Fark Markovic. Agus ní heasí nach scór bháin motha be bhíon. Agus began slúinis an déanamh níl botúna sanna ge Cosgrove. Nes na Costa Dullisteach búirte go díala ge Joseph Caney an chic sair búirte chomach céna fuilte frist mar chic sair ach tá an tríide casta begána có. Tá sé casta beganí agus an sir kick seo tá sé antáhachtach an seo agus Owen Smith péidir curtha ar fórí leige ón immert sa chlufa sa darna le go dtí seo meistú mé tóis ceart aige le hain kick seo. Well, bhí rámharc aige agus cúpla kick sair trícín an immert an lá darnach ach tá brú a buint leis seo má tá sé sin go díal stifiúil. An stofid fad an sin agus thug sé an sir kick sin go skipaí a bhíon agus ní raon doubt faoi ach go gcuideach sé idir na postaí agus chuir sé háir an spot a dómhaid an tras an a freisin tá sligar sa clifa seo fós. Go láidir. Nis mar sin Coward an tlúach amachcha Bob Tuianis sus cho fadler óí mar an tá Paddy Heenahan clíánach le siúd. Gafisteach I lár slí mátá agus chuoinnig nis goil fersa bhreise go Dylan Thornton siar sagadí Frank Irwin. Ba chun túrachan chur chuige éonis a bheith an peinte seo de bharna agus de araspár a chosint. Bheith de bhad níos bhar as a dúring peinte eile a chur le na stóransa. Agus nádíon dearmad a bhíon gur hála sé seo go bhío gunne gaile agus a gunne létram na núméid a chu dearnach. Go díireach. Dro ihe ceartó heh aimsre a bhíann a gunne na gailí nach beag mar Sheridan a gcuig bhfuil ceachtain na fálam acu. Dúirteach an cínig Marahan agus fachta isteigh sa hanis de bhío ag Cian McHale. Caite siar agus búirtan sa ag Niall Tracy. Trías go má do chólan san agus Alfie Morrison féhrú ach do dhéinte go má agus gúi mi chimeádar hénig. Tríú mut gilinis. A glog tá anad eile a golabhú de ligachsné Brian Barnach leanna míad an imirt agus Aidan Cosgrove. Stechalar. Caiisligach a bheith faideach an seomhdíon gan éon sir kick a hort Bob. Agus chéine hir a costan go sin trúr díag agus an cool barde agus Jack David a bhí go húntaach sa chéad le ach cheall sellibh níl a rion fág aige ar chúsaí néchar sa tarna le agus maionis a dulóchan go duine a déirigh an táim a bheith trí nómad fág a hinis tóca go díal aige Tracy san éir
Caig Sligachan is Vekurmach can kick Sarah Gale. Frank Irwin. Thornton. Paddy Heenan and Tá Fairlastig the Soul Chama. A Dorchef Feinte. Tá Painte Fachtige. Agus is Painte Fear Hawk the Hashin. Yeah, fair play go bhí sin if it fist do and sin Niall Tracy a foot on Painte sin ach an fight tuspanteg bhí sin agus immert an Abbey in Adida and noon sanal chunne siad Shelver and Nero tá couple nomad fáki fós agus níl an nach half Painte. Narshin James Daniel a full couple Painte head la Buntamach agus Fairmore Gray Brian Byrne Catistach go Lorna Park agus sé siúd an spruk on Gickamach count táchtach agus Puerte go maith ge siúd. Gáin met inis a meisiad a dhéanamh in chinne dollar hór na Painte nó meisiad a feire chúl. Críoch annach rámató agus seachún Luke Casserly inis. Bútamach John Tevlina a get Tracy a fuir an Painte Dernachson. Siach of le Canis Mulligan. Trust in the park Leo agus tá Donach am ciúiste go méle chúl a feire Owen Smith agus tá Joseph Keeney catistach chomach chéine seachún an féidir agus tá sé méiseach os ceadan bhardóra tá chréte agus an capta an bé Jack Lavin a bhfuil isteach. Wow, agus an captain fáidir sin ach gamuid a rábhríon gur botún mór a rinne Brian O'Flaherty an sin. An Níráid fad an Níra Shabal ta daila le can denúmed river sin nuair a fuireón Smith an cúlach bulle marfach meastú go bhíón sin. Agus tá cehardíag chúine ríist. Agus tá réráis le a fé láthir Owen Smith ina fúca sa chéad le ach nuair a búlach an cruúid a dárne Hennig agus Jack Lavin tá rá chúl smut an ná a buint leis an dácheann ach tá chedicín fad feiteá. Well sinné agus bún cúlaní Cliffy deirtar ach a sin ráte bhí an scatí nuair a bhíns de einam an gorn bhíon de einam an gorn agus le bheith féráte bhreanna sé fe písa go rá sligach imi an glyfa ach le bheith féráte bhí ar crog an teachtan se caiite gunne ruscomáin agus i ríiste neamh. Agus chafa creún dúirt a Brian Byrne a bheith takeach an parke díríoch an chiicamach ar siúd de bhuaig sé seilemh agus asan a dascar an cúl. Nis ceann cúntúra chaile agus an trosal lábhseáid an sco ag Brian O'Flaherty an sunnaistig. Tá bhéadach sé an clog a chas a siar mátá. Nis isteach a ríist leis le gachansa agus seachún an capta an Lavin bouta bhain eile bheith sé sás le kick sair. An ad Corellena Viola an adóg ige Paddy Neal nach amach tá an kick sair a techt. On a díile a techtaisteach do bhío a bhír dhearre na himire an sá sinné Conor Reid ó gávédig na múie Rory Martin na fágad na parke trí nómat atá fógartha mar an cútih gortathe. Agus I bhí an bheith seansig muoin seo stoilm scór eile amsú ach caiisiad a hóigáil. Caiisiad a bheith Abbey, caiisiad Shelva chuneáil in an Níráid mar a rinne siad cúpla nóma do chin. Ach beg misteach a tastáil an té a thuúric féin scór. Sinné. Nis mar sin, seachúin Sean Marahan a gúmpar na caide isteach a le ligig Aidan Cosgrove. Patúna ge siúd, Anna Bhrúin son chuir siúd a ge Dylan Walsh agus feide seinis. Seachúin Jack Davitt an báidúr a rás siar a dó chúil. Davitt a fihimh le cabhar. An cabhar sin fachtaige ó Canis Mulligan. Hennig agus cíneach Mulligan go háirí stáilm an sa rás ar fadal higeach sachlathe Canis seo. Le baillig geall leis tríd na trí nómant. Cuinnig gútead ar cheathar díag. Shane Malloy díbare chun park. Ach dearfa gur a bhíon fear breise in áiríre a ausas a haisiad a gimmert de chuigna séad an nómatí nuas agus fachtansa a get Joseph Keeney. Trasta go dtína fortíí lá park in Mulligan. Lapaí gimachtasteach ach ní siad láidir nóhin chun kick sair a géile. Keeney inis a san mehir yes agus ar fóraíl an seachtú ceann ach tá siad in recht 65 second don mua. Yeah, agus chance go round kick sin ag Keeney gur a se chomá le scór mar tá clog a gimocht.
Well, tá sé seo leis gemacht lí daignin céna tuigann sé gur bé hénig atá gléid techa tá ráitigar Paddy Nealon leis tethe. Well, tá an sló buint ard hainmh asá. Leis mar sin muo an dé Derek. Trocha second sinna bhfuil cáis chun an bhartaí anmh nó be ceiliúra go maidan an sa I maile ligig. Dú chucha an son a Lorna Parker bhíocht an telefá. Seans bháin eile a bheigechá. Caitachan cín an son Niall Tracy, Tomá Flaherty, buútachan cína ge siúd, agus a rééis tá an bhlec go má, agus níl sí cailíiseach, agus an légar ordathe, agus amachchansa le Dylan Walsh. An a ruthchan cín, tá betamór bhí an chonart na jaí Cercalór, ach beidir go leore. Tá cháchaid ar a barc I láthir na huaire. Glannig an báidóir ceann, ach sí seo an ceann is tácht aonis, fachtaige Aidan Cosgrove, tá mí gafathar na tríúmant, agus go dain féin, tá adóg séntaige Paddy Nealon, agus tan géadúi riamh, is iad sligach, choirí, chonachta, faoi scór blian daí sin comórta túntaach sa orthaige airgrid, is a réigen na credan siad sa tlua, sa bhásach le blianta fada, Naig gluthe canis cailtecha, ach mar a dúr teanóg do peir le líon chluthe, duine na cúil an bhart. Ja, agus le bheith féráte ród, chunne siad an bhisneach, víidir cróga, víidir síos go ceara ar a déag ach lean siad arab ná le bheith féráte bhí beganín gon tálób, botú na rinne Brian O'Flaherty, agus fecin muidin seo Jack Davis bhí an chlufa ag an seo neamh go speisialta sa géide an aon na gaithe for sé an dá chúl ionintach sin agus rú sé sellh go níróidin sin go táhaach sa dána lear sa chúne ach you know, is rudíntach é go stigach an bua seo áil an seo neamh. Agus é teas na sála ar bhna minúr an bhlion seo me Karen, bua na séintear an na bhárachan san déadána sicáte, agus Paddy Heenan a dhéon a sréan díal ar san na cúise de bhío tránóna, agus mar a hála an airig níl éon bhain an án de Paddy an sa, ach seachas beidir locht bhío beag locht caidan na tíre brás ásta, go bhfuil corn búirte an sa a gannachtaige sligach, agus é críocht na mar seo chead a chúl, agus chead a féinte a gceis sligach, cúl agus dhá féinte díog a gceim bhío. Weil tá an ceiliúra tasna gáinóg agus tarlínte uanta doing sa ar géad be nuair a bhíonn tú a láthair nuair a bhún clubnú cúnta é craobh an géadúir níl a háú le fáil nuair a bhún tú an géadúire. Bhil sin é agus fecinn tú muid an barcin sin cecho táhachtach atá sé go riine an seo as sligach. Bhí me caint le rint go an banistíoch sligich rih an clifin seo neamh agus bhíidir misniúil go leor rih an clifa agus bhíidir a rád an grúdí sin seo neamh go dúireach sé misneach go na lads óga tá fása níos stigach chun pelgéalach immert chunig muid i 2007 nuair a fuair éman ó thar an cúil sin tá sin na ránáid an seo neamh ach nuair a fuair sé an cúil cinúnach sin na gcuine na gaiile bheith glé canis connacht gur chabhra sé sin go mór le peilin seo sligach agus cínte tá sé tilteach ab an seo neamh began íon gon tálób ach sin ráte an misneach a thuspáin siad agus an crógacht. Tá luair siam na hara, Desi Sláin, Conor Maher, Richard Kennedy agus Paul Higgins iad súda haid a Dave Líne I mun na fór na seo. Ach, well, mar a míon an táthas agus an glundar bíon an Brisha Cree, Tomá Flaherty an son fear bhío. Well, áard chluthe chafa sin ra dúis agus bhí na cúil go rábach a gaiinn sa Jack Davis a chéad le sin ceann neadathe go dílar fad an son na geisteach sa chúine ach na bhí freagraí Paddy Heenan fena tránóna chanig cheartúir tá a héine agus an boutatá ge Frank Owen an captain trí féinte go atara a freagart an chúil sin a get Jack David ach níl deirdaíonn a get Jack go fóil daignan leis an basúntaach isteach agus bhí trúr le chuirdathaige níor a bheith ná lei sé sin. Sa tarna le mátá scéal difriúla bhí an Rory Marnan san na chuir muo chun tosaigh
agus an ceansa a cheapmar bhí me fórílo Frank Irwin ní raibh agus tá hánig Paddy Heenan isteach an son dí chríochta sé ceansa na seach sa chuún a hawl agus bhí an chumar scéal an son go raibh dead dianta le mó go háirthe nuair a cuireacht an barc sin meláid ach da bhí dóchas a gána íocha agus Owen Smith an son fuair sé ceansa na isteach an a bhaclainn agus ceann níos a bhuiige fós again gapdaon Jack Lavin batún again Maidior Carcalór agus tá thug son misneach a díal de leid na óga ligeig hánadar agus tí chríoch níidir an jab chead a chúl agus chead a féinte nach chaitin scóra ach Palóra chun an bheartaí an a bhar héan a dóíag bhío Jack Davidish an dá chúl an son Owen Smith nuair a bhí gá le gaisce bhí sé san áid cheart nuair a sciúr an fellile nús an son ón gic sleasa agus a chuir sé an líanaí Carcalór agus séist na mlíonta fad acu a gaibbrú in Nortsa na pelle dírig craibh chonachta a bhuachtaint Beidir uis gur bhúir misneach ó ghaiscí í bháile an bhinte me cairn agus gan bhí ras cumáin Har bheith má ag an levéilsa nuidir chomá chéana ach bhfuil be siad a gine choirí laon inis sa chluthe le cheannis agus be an chluas an arsúil le caicís an saharn sa chuún mar a bhfuil dearúdra an 16 lá a bhí bealtaine so be caicís an isicha chun eala bhú agus ní bheith scád á líadar a gceanóig. Ní bheith ach nuair a hálíonn bua mar seo gon chéadúir a riamh tugann sé pí a caiisiad an bua seo cheúra seans go méid siad a ceúra ar feith béidir an teachtain ar fad atá amach rún agus sin job a bheith ag Desi Sláin agus éiad an banistíocht a bheith an an díúisteach ar an gluthe leachan de sin mar nuair a bhíonn tú fí fithe ní bhíon éadach is dói blian amháin má tú gimmert ar fud an síintear bíon chanced chulah léanach tá siad sa gluthe lechanis agus cimfánach féidir le beag ruachtal. Sin job a bheith ag banistíocht le den géadú riamh ag an levéilsa á bhúd a chluthe lechanis na héir nach tá an captaíon a gháil suasan san Jack Lavin ó bhaile an bhóta agus sé siúdach ardóig an corn féich an cúpla nuúmin tá stáilin gúil siad chun gradam lecht na himar a béidir a bhrunne chomá chéana sé tá siad a gléchan áil an son imiróirí ligig ach Jack David ní fláútá an sannatíigh a dóibhhéigint ach bhí slóma an sa a takeúla bhí an táile raibh an dách lethe sa bhaile tá hasadidir an fód ons go meach an chluthe seo sa bhaile agus bhfuil sin éon léchan san a go bháil trasna agus an dramógur fad began a híú á lora go níisiá ach mar bhí an ágat beg smacht le cimád níisi seo caafar ceúí ana bhtócha ach an den géadú riomhtá sa chléile le cheannis caiisiad meastaléirú ar sin mar dhéis agus olbhúd á éir. Ja, agus seans go bheith ceann go na gluchan i gaán na stóí lumsa a chuidir Desi Sláin nó a dhéanas Desi Sláin an teachta tegan na beidir glucha chuir ar bhainisteúir uafáilí ó nora mar bhí uafáile samád céanna críomh lein grúteach go gon chéadúir le pí a fada agus iad ag díú steach ar blach lí sa gluthe nó agus blach lí bulteach sa gluthe ceannis lein cin ména bhí aca agus iad go isteach sa gluthe lechanis agus ach cínte i breanúir Jack David an sin cé go sé ciún sa darna le bhí an dá chúla for se sa géad le bhíidir arás ar fad sesin a rinne iad agus sesin a chroigh an spás agus an tása for se tas am gur tóigiú gon fáce ach an tása for se le hén darnacha ar nó an chéad ceán na stoilm ó Matt Henry pástin scohabhíán agus tá imróí má hacup tá sé dábal a domáistíon agus fecin lehéadí Jack Davis má imrítear na cléí lechan is beidir a barc an chrócaigh nó ar fáic sách mór le spás go dhéana sé domáiste. Well, tá gradam lechna mar a braunta ar siúd ach an isis an ceann gúilte de feh leis le fada an lá an corn a neosigh den saoil mór go bit sligach choirí chonachta fithe im líana. Bhánam go gádas rád ar son an clé anna
doing a hug sheet doing it now. Bavalum Erdous, Buikas Sara, the Orahori Airgrid, August Kira Galvin and Shaw, our son Airgrid. So Gormagot Kira. Bavalum Buikas Koma Arad and Rator is Ifika Dimmer Anava and of Koma. Cogardagus den Go Ardous Bawarum Cobron Erod Fern Mayo Atom Kinte Gomeg Law Elegant 3 Dublin. Anish Bawarum Cogardus Raw the Augusta Anna Osorum on Corner Runner or Captain Sliga den Kedo Reeve Jack Lavin Cogardus Jack. Thanks very much now. Firstly now, I'd just like to thank Paddy Nealon and his officials today. Definitely wasn't an easy game to ref, never is championship football, but fair play to you. Well done, lads. Next up, I'd just like to say well done to Mayo. We played you many times over the years, never an easy game, man. Majority of the time he came out on top. Thankfully it was us today, but no doubt you'll have your day again. Hard luck, boys, and well done. I'd like to thank the lads in Scarden, Liam, Pash, Steve and Aaron, the lads who started us off on this journey 90 years ago. They do savage work down there in the Centre of Excellence, and they deserve a lot of credit for this. So well done, boys. To our own management team now, starting off with Emma and Eiley, their nutrition. Cathal Sheridan, that came in as psychologist this year, really added stuff to the team, and well done to him as well. To the rest of the lads, Kean and Bradley there in S&C, well done, and to the lads on the management side of things, Higgy, Con, Richard, Finton, Eamon, and to the main man, Dizzy Sloyan. This is for you as much as it's for... Oh, Ray as well, Kitman Ray. And final thank you goes to these men standing beside me in the black and white jersey, who wear with pride every day to wear it. It's an absolute privilege to captain you. You really deserve this, all the work you put in, so well done, boys. Before we finish, we heard the news there 2 weeks ago, and I'd just like to dedicate this to the late Red Oak Murphy. And family, Redmond, Geraldine, Oshie and Dahi, this is for you. Cheers. Annie Asser Fat, Tackert son, the Red Oak Murphy, Huger Lena Fearnet, Nero Adahin, Asha de Kelura Inish, Agus Beg Ediring, Godianach, Anocht, Agus a Hoosh, Gomahako, Curry, Honochte, Den Gedur, Schlegach, Agus, well, Kenafurach, Ochki in the Scorna, Balor son, Chunin Verta Yenna van Tranona. Kan dat niet derde gente gun fos, maar de klei kennis koeige bij me de goeige alle. I de hine, maar meg on kavanige tiroin a jechende gele, a glui kennis alle en son gemoorte sagoma. Agus en son Tranona de loin, bij me do jas Israeli, maar meg kiri agus kirkig a jechende gele, a glui kennis no moon en son is de loin. Marschen veilig. Action force le tacht a sog account kula an marsin a chuim hen so agus o chanog de pair Fark Markovic Slan Tamil. But now I'm touching